Dass Homosexueller nach ëmmer diskriminéiert ginn, weist de Fait, dass eng Konferenz zu dem Thema um Forum Geesseknäppchen organiséiert ginn ass. L'hétérosexisme, c'est l'idée selon laquelle euh, tout le monde est et doit être euh, hétérosexuel. C'est une forme d'hégémonie culturelle. Et euh, ce n'est pas la même chose que l'homophobie, euh, mais c'est très lié à l'homophobie. Euh, évidemment, euh, l'hétérosexisme produit l'homophobie. Quand on pense que tout le monde doit être hétérosexuel, on a tendance après à avoir des attitudes négatives à l'égard des homosexuels, ce qu'on appelle l'homophobie. Also eis Konferenz den Owend gëtt am Kader vum IDAHO, International Day Against Homophobia, ofgehalen. Ech begréissen den Här Gesondheetsminister, Här Mars Di Bartolomeo, an eis Conférencieren, den Här Dokter Louis-Georges Thin, den Här Hans-Wolfram Stein an den Här Dokter Stefan Timmermans. Qu'en est-il de l'homophobie au quotidien, à l'école, au travail, dans l'accès à la santé? Mer sinn alleguer diskriminéierbar, deen een fir dat eent an deen aneren fir dat anert. D'Schoul ass eng wichteg Etapp, fir dass ee sech bewosst gëtt, dass ee selwer d'Recht huet aneschtes ze sinn, mee dass awer och déi aner d'Recht hunn anescht ze sinn. Wéineg vun eise Matbierger kënnen behaapten, dass se total virurteelsfräi sinn. Au fond, c'est une idée simple qui m'a poussé, l'union fait la force et si les gens font des actions le même jour, ensemble, il y aura évidemment beaucoup plus de force et d'efficacité. Am Sproochgebrauch an der Schoul ganz villes schwul ass. De Proff oder de Schoulmeeschter oder d'Léierin, schwul. An d'Schoul goen, schwul. D'Elteren, schwul. Wann Jongen Hand an Hand duerch de Schoulhaff ginn, uh, dat musse wuel Schwuler sinn. Een, deen et sicht, fënnt ëmmer ee Grond, fir en aneren ze diskriminéieren. E puer vu menge beschte Frënn sinn homosexuell, si formidabel Leit.